Pamji nengdang la kangsi salam chochire. Ihsanü nguchi dikeh kihchiti katsanu, kihchiti 82, kihchiti Thamjini apüm müsachi, nü khyang kangko shijo, nü pinanare, ta ya apüm cha nü nü ta nü sero tu tsam. Amen. Jingringcho kangsi pamji langnürüti ko yutsürüti. Nührü apüm yang akünyang kangsi salam tsiyochire. Ihnü ade Bible khinungba tsü Johan 14 6 lanü thingre. John chapter 14, verse 6 and 7. Ihnü ta khire. Jisu-nü abi te lalingcho, lang yuje ko akang tsü Ih, Ih mükhuba süsü Au yanglang müwücheh. Abinü arüh te yocho, adela nührünü Ih müdheko, nührünü Iu sü müdhenung. Ko adetinü nührünü abi müdhele ko abi ngunung. Müsa. Good morning. Kangsi salam nührü apüm te müthehsore. Alangcho khürü sharing thsanungba lile teko. Dangkhidangnangnü ningsungdere. Khürü ti yochola, khürü la mükünyangda, ipu cha ti ti choba, ipu lo, yuchi ti le nührü te lonu. Kang khüdu, ihsa, nührü roh-i, New Year la. Tila tina, shoma hikari ta, atuti na, atuti New Year ta, i yungkang münunung, aba, iyo resolution, thsaba, nü ya kuta sürüro. Ashibülung mülungba tiki kyo tunungko yade. Changri khürünü, hey, nüre yange ko, nüre yangwe ko, nüse yongchingnaba, ashete local tene techo phat, phakati chiro jerbai. Ata yongkinü i yongkaba yongwe ko, atungki chaba nyange ta, phat, phakati chiro jerbai. Nünü tu nü shinu mai ba ni to na hata ko ni ba atha da da ta nü ba ni shi. Ate ko, ya shi mo mo ko, kap to yo mo mo ko. Ini ni ka ko to ata ka ni to ko, ni ka ata ni to ko. Ashi mo ko la, ate tu ya la la ni ko. Ashi mo ko la to da bai. Ate la yo kha tu da, kha pi yo yo ko to ba ni ba tu da lam chi bai. Isha mo da ka ni ni ra to cha bai. Iti kam ta kati tira ade la makana musuro bai. Ashibung ko la pa ma ta bai. Ate ko. Ina adu ina la yung kama yung loy ba. Yang ya ate yang ya la ashibung atala na. Kula la la ti ba. Iti pa la la ashibung lo ku ma che ina ina pa ta ta ba ba ate yung ko no. Ate ro ite. Iro i. Resolution kalapa akalan yang na sana ba ya ni ta sana ko na ate yung kati. United Sangtam yang tong ila na ila shi nung kali. Ihsa Sangtam le chono ka ba ma ya kati le. Kuna mushi muyang karala la na na ko ko kama. Sangtam ita ami ma kucho le ta, ami ma kucho ta. Choke ta ra ba. Kuna ka ta kala, ma chuma ta kala, Sangtam ra ami ma kucho le. Ate na ko ko mure. Pa lu sunu, pa lu sunu bi nang shi. Choke ta ra ba. Sangtam tu, Sangtam chono, Sangtam ra ami ma kucho le ba ta. Khaja ni charo cho, khaja lo cho. Ko tu ma hima ni shiro. Ihsanü point. Tingde hilang. Chimanga point hilang ya, chimanga thagi banu. Chomla ba chimanga asuk chakra banu. Ihsanü, Sangtam ra ami ma kucho le ba ta point, khatu la sai khatu la ni thure. Chomla ba chimanga ba. Kone chomla ba point khatu ba ta Sangtam ra ami ma kucho le ba ting ting rena. Yi ta ya ba khatu la. Abi atau khatu itaye, nekhi khatu itaye, amakhe khatu itaye, asita khatu itaye. Ami mune terap terap abi le yang khana, ami le suna muchiche, ami le suna muchiche. Ate ko, Sangtam mi dadi, ami le kushai ba danda, ate choke chula yu dalan. Tena wana, Alimih la society, yang ni ki ke nungba, Sangtam ka, ki ya ta ka ko le ko. Ade ba ki ye sana tek sana mo ko ba de. Ade ba ki ye sana tek tek mo ko ba de. Ma la, Sangtam ka de, tena wana, amalong, Nagara, Nagara, India ye ki ke nungba, support ka nungba. Sangtam ka ki ya ta ko le ba, yo ani ki la de. Ta ye sa Sangtam ka ki ya, ani ma ko ba, ama ta la, lam de ki. Ade ko. Hiba chono. Bible la yonü lile. Ezekiel 18, ini ya chilunga. Abüdongba-nü ite choda yocho. Israel lila, müyurü, müyurünü, thali thali, chochiba choyo yusi to. Abi mungu makure, Sangtam lila. Sangtamrünü, abi yu makuthele ko chochi chochi ba, ite, Tsingrangba-nü nge kare ba ko de la. Ihsa püsithaba, ihsa hahaba, ihsa nü mümücheba de, Tsingrangba-nü nge kare ba de. Sangtamrü ko amü to ko la, Tsingrangba-nü nge kare. Sangtamrünü ila abi yu makuthele ko chochi chochi ba to. Ihsa ati translation la, ate to le. Ate ko, iya, Tsingrangba-nü asi to, ya, Tsingrangba ha, se. Iya kang, akang Tsingrang ninü, amichahba Abüdongba-nü yore. Adela Israel la nührünü hiba choyo yu hi mübichinung. Mübichinung. Sangtamrü amii la kucheba la te bichire ko. Yo müta te cho. Nü la ta müta la me kang la te cho la bai ko. Ada Ezekiel 18 de nührünü. Noi ta chipa. Ihsa context la, ihsa kuchi context la, lapu apa context la, ihsa lithro context la, ihsa lithro context la, nühnü hiba, Ezekiel 18 la, nühnü noi ta chipa, nühnü hütsü compare thsai, yani nühnü khütang la ni chino, Tsingrangba ni chini Ade ihsanü nührü hiba thonyo hi tabi. Amna amna iro, yuzangnü, ko tsularünü sü. Khüiba anünü amünyi shitanang abi sanung. Hütsüta adonü, ade. Ihsanü, hi, ya tila la, chapter tuma la, ihsa thonyo thonyo shita. Papi tümüi, hiroh-i congregation la, ihsa hiba ite, khode discuss ta. Khütaba sungtanü te ite, ami mo kucho iba, tu chani tu chito iba, ihsa mi ite, discuss ta, research ta. Ta ihsa pe tong ta tu chito ta ba. Ade ko, hiba, thonyo hita, thangdang la, thomüchi, yami khulu la, thomüchi, malu khulu la, thomüchi, ya amütama, adai. Hiba Bible la, thokhe chola kaji musi la de. Thokhe chola muni amala nula musi la de. Ihsa nita la hiba Bible, müchi chona, müchi chona, bana salo dra de. Anda la chang, kuta la chang, ihsa ni research ka sa chona, Bible mayo chona, anda la sa, bana salo, kuta la sa, bana sa chang la sa, bana salo dra de. Ihsa, bana salo sa, bana sa, bana sa, Tsüyang hiba, tangsi yanü, thangdam la de chechore, ayu chira kan awaja. Kila, Singal area, IC, Mr. Rocco Ashong. Adrongcheh atsa chaba ihrü künyang tsinung nünü tro. Adikehlanü changchi nünü ihrü trocho anengse amülacho. Kangki nünü re, uwa nü lümcho roh-i tu thsa.